Kipa minte, inko langa Carl Grant Aiten. Pathen lhagao in ihung vil nau le ihung houpi nau hi tu nute ho, pate ho, akoi koi. Thil phalou, chep le mom, hin pulut na, na lut in kha va le, nu Satan che doh tin, ga set lhau tin, ga koi doh le hon kipa minte. Ajeh chu Pathen thuphon, am te na lo. Hiche lang mun, alai lang hin sol lut na le, i disturb ji uvin. Hia chu hung masa hi, hiche lang mun hin hung lut le hon kipa minte. Kiphalam louvin, ong lai lai a, ahithei dan dan in, ana tou jing u hitin. Ka kouna hi achaina thutan dinga na nampi diuva ka kouna hi. Ngailutna o a kana kou ahi. Na kijahmo sah uvin, na sumil tauve. Ka ochang ho jong khatcha na nahsah pouve. Jui jong na jui tapouve. Keiman tunia na chung uva thil aume. Na chung uva thil um hi imadang ahipoi. Gal ahipoi. Nangho dia ka kouna nahi bouve. Tunin nanghon naja pouve. Na kihetmosah tauve. Ka thupeh ho jong na sumil tauve. Keiman ka dinpina ho, keiman ka umpina ho, na chung uva ka natoh ho hepha louvin, nangho khohsahna bouva na chon tauve. Tunin keima nangho dia thil ni bou kahin poh ahi. Hiche chu na nam mite, nangho na nam pumpi uva na kilhen diuva kahin poh chu ahi. Keiman na gam u hi ka ngailutnan kana kouvin, kana kouna ho naja pouvin, tunin na chung uva achaina le atopna dinga thutana hung kahi bouve. Tuni ka thupeh ho na sim lhau ngai e. Na nampi diuva ka thupeh ho na sim lhau ngai e. Bible chang chu na. Tuni hin Bible chang khat eipe kit uvin, chuchu simlhahna kan nei ding ahi. Kipa umin, Pathen Lhagao vin khohsah tah le ngailut tah a ihung vil nau tuni hi achaina hiding ati ahin, janlhah a hi mi ijat ham khat pung ni pung thum chan kahah uvin, Pathen Lhagao thuphonna le tunia koukhomna nei ding thupeh ho inei uvin, tunin Pathen jalin gelsang tamjo kikhom uvin ahile, nachung cheh uva kipa thu kan seiyin, Pathen thangvah neipe uvin ahi. Chule koi tabang ahung thah hethem lou um khah le, hiche laiya i gollhangpu Baba hi ama hin, ama hina imacha asei aumpon. Chule konkhat in Koupuru ham, ahiloule Siva ipi ipi ham gamtin ihisah uvin, amaho natohna le thilbol ihisah uvin, hiche chu hethem lou i um khah uva le, amasa ti dia neokhat hilchetna kan nei hintin, tua hi aman imacha khohetna neipon, ama hi thimil tabang khohe lou ahitan, gao thuphong jong hipon, gao thuphong ham khat ahi a le chun, kei ham, ojapi ham, ahiloule ama hijongle, Pathen in kamangin hiche, hiche, hiche musah e, ahiloule hiche, hiche ihetsah e tia, eima lunggel khat, ipi ham khat, ngaidan khat kisei ho tabang chu hilou ahi. Hitia hi aman khu ima helou Pathen Lhagao vin ingailut behseh jeh uva chu ama hi atahsa, a body, ahiloule akam ho, hiche speaker tabanga hi thuphonna dinga ihin manpeh u ahi ti chu koi tabang ana hethem nailou um khah le hilchetna kan nei masat hintin. Tunia dingin Bible chang ipeh u simdohna hin nei inge kati. Ezekiel bung 18 chang 21 apat 32 chan kan sim ding ahi. Ezekiel 18 chang 21 apat hin sim suh inge kati. Achung thupi chu ahile Pathen lampi chu adih ahi. Ahin migilou khat toh abolsa achonset chengse a kona chu ahung kile hei kit na, keima chondan ho jouse anitna, dan lhingsetna adih chu abol ahile, amapa chu hing teitei ding ahi. Hichepa chu thilou hel ding ahiye. Ama douna dinga asuhkhel chengse chu khatcha jong kigeldoh kit lou hel ding ahi. Dihchanna anei athilbol jeh a chu hing teitei ding ahi. Migiloupa chu alampia kona kiheidoh a, hinna anei ding sanga, athilo chungchanga chu keiman kipana kanei beh ham, tin Pakai Pathen in asei. Chule midih chu adihna kona akihei manga, migiloupan abolsa thet um tahtah thil abol a, themmona aboldoh tengle ama jong chu hing thei ding ham? Aman abolsa adih ho chu khatcha jong kigeldoh peh lou hel ding ahi. Themmo achanna, alepchena le chonset abol jeh a chu thi teitei ding ahi. Ahinla nanghon, Pakai lampi hi adih poi, tin nasei uve. Vo Israel insung mite, ngai uvin. Keima lampi chu dihlou mong ham? Nangho lampi joh chu adihlou hilou ham? Midih jeng jong chu adihna kona akihei manga, themmona aboldoh teng chule hiche jeh tah a chu thi teitei ding ahi. Aman aboldoh themmona jeh a chu thi teitei ding ahije. Chujongle migiloupa chu abolsa agitlouva kona akihei manga, dan lhingset le adih a thil abol ahile, ahinkho ahuhhing ding ahi. Ijeh inem itile, aman ageltoh a abolsa asuhkhel chengsea kona kihei manga ahitan, ama chu hing teitei ding, thilou hel ding ahitai. Ahivangin Israel insungin hitin aseiuvin, Pakai lampi chu adihpoi atiuve. Vo Israel insung, keima lampi ho chu dihlou mong ham? Adihlou chu nangho lampi joh hilou ham? Hiche jeh a chu vo Israel insung, keiman nangho amitakip ama ama lamlhah dungjui cheh a nathu katan ding ahi, tin Pakai Pathen in aseiye. Lungkhel uvin lang, nasuhkhel chengseuva konin hung kile kit uvin. Achuti loule themmona chu namanthah nau sohdoh ding ahi. Nanghon keima douna thil suhkhel nanei chengseu chu abonchan nanghoa konin paidoh soh hel uvin lang, lungthah sem uvin, lhagao thah keng un. Ipi dinga namoh thi dingu ham, vo Israel insung? Ijeh inem itile koimacha thi jeh in keima kakipah hih hel-e, tin Pakai Pathen in aseijin. Hijeh chun hung kile kit uvin lang, hinnan neijouvin ati. Hiche chu tunia Bible chang ipeh u kahin simdoh ahinte. Keiman kasohpa Elijah banga Baal thempu ho maiya kana dinpi banga, nanampiu hi kana dinpi ahin, amahon a Pathen u aholmo tauve. Tunin nanampiu jong keiman kadinpi hilou ham? Namelmateuvin a Pathen u aholmo tauve. Hiche tobanga chu keiman kasohpa Elijah kana dinpi banga, nangho nanam mite kana dinpi in, a Pathen u kamaiya ading ngam pon, aholmo tauve. Tunin hiche tobanga chu nangho nam mite jong kadinpi a, nagalmiteu a Pathen u aholmo hilou ham? Tunin nangho kadinpi nau vetsahna ahi. Tuchana hi kalhakang poi, kaumpi jinge. Ahin, ajeh chu nagalmiteuvin panpi ding neilouvin, ahou u, a Pathen u aholmo tauve. Tunin nangho nanam miten kakouna naja pouve. Tunin nangho dia thil ni bou kahin poh ahi. Nagam u, nadei uvam, keima neidei uvam, nakilhen u ngai e. Nagam u nadei u le kadalhah ding, kaumpi lou ding ahi. Nagam u kadalhah teng, nagalmiten khutna, nagalmiteu khutna kapehdoh ding. Chutah le keiman nanam sung u avelin kaumpi lou ding ahi. Keiman, keima neilhen u le nagam sung u pah banga kalonsah a, lungkhat a, thakhat a, kadinsah a, pah banga phattheina toh kadimsah ding ahi. Tunin keiman kana seisa ahi. Tunin nangho nam mite nakilhen u ngai e. Nagam u nadei u le keiman kadalhah ding. Keima joh neilhen u le kathupeh ho khat jong mang louva, aboncha nanit ding u ahi. Kilhen uvin. Hiche bou chu nanei uve. Thildang, thildang aumpoi. Nakilhen u ngai e. Gam nakilhen diu ham, keima joh neikilhen diu ham? Chuteni bou chu kahin poh ahi. Tunia khat joh joh nakilhen diu ahi ti chu Pathen a kona thupeh ahi e. Mipi ho ka to ding. Keiman, keima neilhen u le kathupeh ho khatcha jong thon louva, nanit uva, najui diu ahi. Nagam u nalhen u le, keiman kadalhah a, nagalmi teu khut a kapehdoh ding ahi. Nakilhen u ngai e. Tunin, nanampi diuva achaina hiding ahi. Achaina, atopna, thutana hung kahi. Nam miten hoiche joh ikilhen diu ham, gam ikilhen diu ham, i Pathen u joh ikilhen diu ham, ti chu thudohna ahi e. Ka Pathen joh kakilhen uve, ti chu ahung khom jousen kanopnau ahin. Keima neikilhen uva le kathupeh ho nanit diu khatcha nasuhpel lou diu ahi, ti ahin. Keiman kangailutna, kakouna nahibouve. Keiman nachung uva namanthahna diuva napauvin, keiman kachate chunga thil kagongpoi. Nanghon, nangho phatthei nachanna diu le nanampiu kamina katundoh theina dinga kakouna nahibouve. Thildang ahipoi. Nachung uva lhung hi Gal ahipon, keiman ngailutna kakouna o ahi bouve. Tunin nanghon nakijahmosah uvin, totnan nanei tauve. Tunin nakilhen u angaiye. Keima neilhen diu ham, nagam u nalhen diu ham? Tunin kilhen uvin, phat nanei pouve. Kilhen uvin. Keima neilhen ule, kathupeh banga khatcha jong manglouva, nanit uva, nachon diu, nagam u nalhen ule, kadalhah a, nagalmiteu khut a kapehdoh ding. Chutah le, chuteng le, nanghon kakouna jatauvin nati. Chuteng le, keiman um taponge, nangho dia avelin hung taponge. Tunin kakouna najatauvin, ahin nakilhen u angaiye. Keima neikilhen diu ham, nagam u nakilhen diu ham? Nangho kingaito uvin, keima eilhen ho hung uvin lang, kipana kachunga, kipana kachunga hung phong uvin. Hiche phat chu, hiche phat chu bou nanei uve. Tun, keima eilheng ho phat kape e. Keima eilheng sese hung uvin lang kachunga kipa thu hung sei uvin. Itam diu ahi jeh chun ana ding utin na. Pakai Pathen nangma joh kalheng e, nangma kakilhen e, ti sese ding utin. I umna mun cheh uva Pakai kipa thu ana sei u hite. Kakipah soh kei uve Pakai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Pakai, nangma kadei pen uve. Amen nati taute. Hallelujah. Kakipah uve Pakai, tuchan neidalhah lou jeh uvin. Tunin kanam mite uvin. Nangma joh kalhen uve. Nangma Nangma kadei chungnung pen ve Pakai. Nei dalha lou diuvin kabonchauvin Nazareth Jesu min in kahung tao khom uve. Amen. Akhon tia kakouna le nachung uva ngailutna vetsahna kahungna ahi. Hiche hi nangho nanam miten kakouna o najah u achaina dingin hung kahitai. Tunin keima neilheng uvin. Tunin neilhen u. Aphotchetna a kathupeh ho nanit u ngai e. Khatcha jong kipel louva nanit diu angai e. Hiche chu keima neilhen u aphotchetna ahi. Naseidoh ngai e. Kathupeh ho abonchan naseipeh ngai e. Hin sei. Keima neilhen u ahile, keima tu chunga hi achaina dinga ni bou nakilhen diu, hiche chu khat joh joh nakilhen diu ti thupeh ahin. Chu gam nakilhen diu ham, gam nakilhen uva le kadalhah diu, nagal u nangma nakisat diu ahitai. Chuteng le kakouna o nanjah pan diu, ja jong leu chun kakijah mosah ding ahitai, ati ahin. Keima neikilhen uva le nadalha pouving kating, chutah le nagal ho jong kasuhthip a, nagamsung uva kipana, phattheina, pahbanga kalonsah ding ahi, atin. Hitichun ibonchauvin, Pathen nangma joh kakilhen uve, itiuvin inomsoh kei tauvin, Pathen ikilhen tauvin, akhotia le, keima neikilhen u vetsahna chu kathupeh nanit diu ahi, ti ahi kit e. Hiche athupeh chu ipi ham hil, nanhil chen ding ahi tin seithei dan a kahin sei ding ahin tin. Hoitah in nangai utin, tu chunga Pathen lhagao thuphonna hi, gal hi, gal ahipoi kakouna neive, ati jing kei ahin. Hiche akouna thupeh inei u chu ipi ham tile, agomtah a, amasapen a hi nam natong ho, nam sepai ho, koukhomna thupehna anei in, hichea thupeh chu ipi ham tile, nam natong hon jong keng khat a ding ding, khat hi ding ti hi, amaho thupehna anei masat pen ahi e. Asei bangin, ana kikoukhom in Pathen jal in amaho jong gel sanga tamjo ahung kisukhom uvin, nam sepai lamkai ho hi, ana kisukhom uvin, ni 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 thum hi, chulai mun a amasapen a Pathen lhagao houpina chang nam sepai ho ahiuvin. Amaho jong kigel lhahna ana nei uvin, gal kipat amasapen ni lang chu hin sei leng, abul langa khatvei hung lut leng, Pathen loupi kiphonna, amasa lang thubul khat kahin seidoh nom in, ahung kon masat pen niu hin, hiche lai mun a Pathen lhagao thuphong in lamkai ho hi akouvin, angeh in, hiche nia hi, hiche front line lang a, Kangvai lang a hi tampi gari chu 50 val ahi tiuvin, bullet proof ho. Mi jong chu asang asang a hung kitol ahi tiuvin. Hia chu hilanga hi amahon jong anei khamkham toh, mi um jat jat tah in gol lhah uva, lamkai sese chulanga hi taona manga hung ahiuvin. Hitichun amaho jong akoh sansan jing uvin. Demlou beh a ana houvin, Pathen lhagao thuphong chun, tunia, nana kiging pouvin, namna dihtah natong pouvin, ati chu imbei hel a hou ahin. Hitichun amaho jong angai uvin, ada pouvin, henge kahiuve ti chu Pathen masanga, ipi ham, ana kisubmit uvin, ana kisurrender tauvin na. Hitichun tunin, hijeh chun, nagal miteu kidou, pi nakham manchah jong nanei tapouvin, mi jong nanei jou tapouve ti gei gei a nahou ahi. Atheng theng in hin seidoh leng. Hichun tunia nabol diu um tapoi. Hiche kakouna nahiuvin, kilungtoh tah a nakituto diu, taona naman diu, nataonau mitlhi ga chu nagal u kasatpeh ding nahiuve, anti tai nahile. Hiche chun iti kah a lamkai ho chu ana chimlha a, ana junlha a, ana kap u ham kihe tapon. Hung kituto uvin, taona anei uvin, mitlhi long chot chot in chapang kah a hung kap tauvin. Ahung tauvin ahile. Hiche ni taona chu, tunia vel le jani kikhop vang vang hi, hiche nia nam sepai lamkai ho taona hi, hiche tabang chu ging kajah kha nailou hin. Ging ul lha jingin, amitlhi akithih uva, mitlhi long chot chot a tao ahiuvin. Ivetna le nel nel umlou ngan chang hi chu, houpi ngam jong umlou ngan chang a kikoi chu, chapang kah a hung kap uva, Pathen ahin bel uva taona ahin man uva chu, ahung tao chai chai uva chu taona kichai chai a, Pathen Lhagao thuphong in, tunin nataonau kasang tai anti. Hiche chun khut kabeng uvin aum sese chun kakipah uvin, apat pat in, lamkai ho lah a, kahet khel lou le, oi Pu Jangneo hin phone abol pei pei in. Frontline langa ho chu phone abol ahile. Amun langa hon, Sir, tu chun gari tampi 50 val hung kitol ahiuvin, mihing jong asang sang in ahung uvin. Tu chun ipi ti ham, aki withdraw uvin, akinung be uvin, akinung tol mang chai tauve anti nahile. Hichea pat a chu Pathen in apat tah a mu thei a Pathen in aloupi kiphonna ahin toh patna hiche chu hung kipan ahi. Ti chu neokhat Pathen loupina kahin phon in tin. Chua oi Pu Jalman jong akoh in, nalung agim in atin, nang lunggim a imacha nabol doh ding aumpoi, atin adang ho jong akoh in hita chu thilpeh jong anei uvin, chulang chu tunin kisei man pon tin. Ipi chu hile, nam sepai ho, lamkai ho, mitlhi longa ataonau Pathen in asangin, nachung uva kalung alhai e ti chu amaho chunga Pathen in ana phonsa ahitan, hijeh chun nagal u jong katinpeh ding, na kadinpi ding nahiuve, kavantil ho kasolpeh tai, ana tin. Hiti chun, tuchan hi Pathen lungsetna amaho jong kijumso louva, nagam inch khat jong tuchan a nakinung beh lou ahi, ti hi tuchan a amaho koma athusei ahi. Pathen jal in igam u kinung khin nailou ahi, Pathen in idalha pouve ti chu, amasapen a nam sepai ho chunga kouna pa chu thupeh chu ahi. Khat a nadin diu ti chu thupeh gate anei. Abana hi ipi hung kit tam tile, houlhacha ho ahin kou kit in, ka houlhacha ho ahin ti kit in ahile, houlhacha ho chu kou thei dan dan in ahung kikou kit in ahile, Pathen lungset jal chun mi 20, 30 tabang hi amasapen in ahung uvin, Pastor Reverend ho, ijat ham khat ahung in, amaho koma ana sei chu ipi ham tile, kalhacha natong ding chu kiletsah lou ding ti ho tampi, thingnoi lamkai ho houna bang bang chun ahin hou kit tan, amaho ana koh san san uvin, hiche nia hung jong chu ijat ham khat na um diu katahsan in. Degree ho, title ho, ahilou le najilna ho, nathepna ho uvin nakisong gam tauve. Nahina ho nalelha nom pouvin, ipi ham nangma ding bou nakigel uvin, kalhagao mang ding ho nakhohsah tapouvin, ahilou le maicham a sum kitoh ho, atheng atheng lou ho gei nadat khen tapouvin, ngailutna neitah in kana hi atong natam tapouve, ti chu ana houpi nau ahi kit in, kei lhacha natong ding chu amasapen a kineosah ding ati. Kineosah ding, aban le ngailutna nei ding ahi. Ngailutna nei ding, aban teng le kalhagao mang ding ho khohsah ding ahi, ti chu houlhacha ho thupeh gate ana nei chu ahi. Tun nanam sung uva lhagao mangthai ding asang asang in akitol tai ti chu. Hijeh chun lhagao mang ding ho hi hin hol pan tauvin, kakoma ngailutna hung kilah uvin, ngailutna hung kilah uvin tia kakou nahiuve ti chu. Kei jong leiset a lei mi, kahung a chu mihing a hung kai bouve ti chu. Kathoh ho chu, cross chan a kathoh galkai ho chu, mihing hina a ken jong kathoh jou lou thil ahin, ahivanga ngailutna jal a kana thoh galkai ahi. Hiche ngailutna chu hung kilah uvin lang, lhagao mang ho gaman pan tauvin, khuti lou le najo lou diu ahi ti. Hiti chun houlhacha ho ana houpi kit in, lhagao mang ding khohsah thu bou houlhacha ho koma hi asei thupi pen ahi. Hia chu gam a dingin, nam a dingin tao tahih uvin, nataonau kaja nai, kaja soh kei nai. Ahivanga kalhacha ho, tunia lhagao mang ding ho hi nangho mopohna kapeh lou ham? Nangho kipan uvin lang, ka lhagao mang ding ho, ka anga hin puilut kit tauvin. Hutile kei kipana pen chu lhagao mang ding ahung kile kit pa hi kei kipana pen ahi ati. Ajeh chu, hiche vannoi leiset pumpi, kasemsa vannoi leiset pumpi sanga hi lhagao mang ding khat joh, khat ka it joh nalai ahi ati. Ajeh chu hiche leiset hi nikhat le abona mangthai ding ahi ati. Lhagao vang chu mang lou ding ahi, hijeh a chu mantam jo ahi kei a dinga. Hiche ka lhagao mangthai ding ho chu ka koma hin pui kit tauvin. Hiche chu kei kipana pen ahi ati chu. Hijeh chun kei ka kipa le nangho kipana ding chu ken ka he nai ti ahi. Hijeh chun gam a dinga chu tao tao ngai poi, ka lunglhaina pa chu bol leu chun nangho kipana ding, nangho khankho ding chu ken ka he nai. Na gam u jong ken ka pe ahi, ken ka lah mang thei ahi, lunggim hih uvin ati ahi. Ka thupeh pa joh chu khohsah uvin tia, houlhacha ho thupeh ana nei, thupi pen hiche chu ahi kit in. Aban le, aban kit na chu ipi ana ngeh kit tam tile, haosa ho. Khosung haosa ho ana ngeh kit tan. Ahile haosa ho jong kou thei dan dan a hung kikou kit in ahile. Haosa ho jong Pathen jal in gel sanga tam gal lai ahi vang chun ahung kikhom kit in. Haosa ho ana houpina chu ipi kit tam tile, na kho chaga ho na ngailu pouve. Ngailutna neitah in, gamsung na khosung u, ahilou le mopohna haosa hin na po pouvin, na kho chaga ho jeh a chu nangho haosa nahi lou ham ati chu. Amaho dimlou a ana hou kit nai ti. Na kho chaga ho ane lou, cha lou, genthei ama le na don pouvin, amaho chu ngailutna neitah a na vet diuvin, na nehseh u jong na pe ngam u ngai ahi, ngailutna na nei u ngai ahi, ati. Aban teng le, na gam u hi, nangmaho hatna, nangmaho chihna, ahilou le, nangmaho na kilamdoh khut peh ti jong na nei pouve ati chu. Na pu na pa te ho, mi kitah ho, khat le ni taona jal a, na gam u hi keiman kana pe nai ve ati chu. Hiche jong chu na galmi teu, nangho sanga tamjo, amaho sanga lenjo gam kana pe nai ve ati chu. Hiche chu Lhagao Thenga kana opkhum ahi. Lhagao Thenga kana opkhum a, tuchan hi boilou hela Lhagao Thenga gam chu kana ngahpeh a kana opkhum peh nai uvin. Tuni hin na hepha tapouvin, hiche gam kana pe ho, gamtheng ka pe ho, kana opkhum ho chu tunin nanghon kei douna in na mang tauve ti chu. Kei dehna in na mang tauvin, gam ka pe jouse na subuh gam tauve. Kei atheng kahin, ken ka opkhum ahin, na subuh phat uvin, ka opkhum thei tapoi ti chu. Hia chu kan lha kang le, ahitah hin na boi u ahi ti. Hijeh chun tunia ka kouna nei ve. Chutah le, haosa nahiuvin, thaneina ka pe ho. Na gamsung jong chu na nop u le nahon na kha thei u. Na nop u le nahon thei u ahi. Ahivanga na kho chaga ho toh, na kihouto uvin, sum le pai ngailutna jeh chun, aphalou jong chu, apha nai, adih nai na kiti uvin, na kikhasuh uve ti chu. Na kikhasuh uvin, gamsung jouse chu, na subuh gam tauve. Chutah le hiche abuh ho, abuh na subuh uve tia le, amin min a sei ngailou, i het diu ka tahsan in na. I gamsung u hi kimet chai gam ta chu. Hiche chu Pathen in phatthei i boh nau ahi na ti kit uvin, na hin po kit uvin, ka maicham phunga nan toh kit uve ti chu. Ka maicham phunga nan toh kit uvin ahile, ka houlhacha hon hiche ho chu atheng abuh adet khan kit pouve ti chu. Sum ahi popo le, atam popo le, akipah uvin, asang uvin, alhan kit uve ti chu. Hiche gamsung na subuh uvin, ka maicham phung kisan na subuh phat uva chu, ka kidah tai ti chu. Ka um thei tapoi. Kei atheng kahina boh lah ka um thei poi. Abon in ka maicham gege na subuh tauve, atin. Hia chu, gam jong ka pedoh sa jong jat ham khat um tai. Tunia ka kouna na ja lou le ka pe be ding jong um e ti chan ana sei. Hiche natoh ga ho, abuh ho chu, nangmaho, namsung, nangmaho tu le cha ho chung mama, achu kit ne ti chu. Achu kit nin hiche ho chu asang aja in lhagao mangthai ding akitol tan, hiche ho chu koiman namu pha tapouve ti chu. Hiti chun lhagao mang mat ding thu nasatah a ahin sei phat chun, hiche lai taona system jong hi neokhat hin hat be leng kana khel uvin, counseling hi ana kibol jing hijongle, galam jeh chun counseling program hi ana kikhongai in, Pathen in akhoh pen a thupeh einei u, lhagao mang mat ding anti phat chun kan le hei kit uvin, hiche lai ministry mun a jong hin counseling ahung kithah hon kit in, Pathen jal in gup vei chan ana kichai in. Hiche sunga chun mi 300 toh 400 kikah hi ahung pang jou jin, hiche lah a kahin mudoh khat u chu ipi ham tile Pathen in ipi jeh a pohna le ipi asei ham ti chu keihon mit tah a kahin mudoh khat chu ipi ham tile counseling na nungah gollhang khangdong chacha hung ho, hung kisih a, hung kap a, kisihna hin nei ho chu akamchang i ngai a le, aboinau ahin sei uva le, aboinau atamjo chu khamna thei ahi. Brown sugar, BS, BS atiu chu, BS atiu chu, ipi kiseina ahi ti kalungdong kei hen in oipi to. Ipi ham BS, BS kiti chu, brown sugar ahi ati. Anal kasa kei min jong chu BS atiu chu. Brown sugar ahi ati. Brown sugar ahi, achop changa khangthah ho hi aboi tampi um ahitai ti chu, chulai mun a kana mudoh khat ahi, counseling kibolna a. Hiche chu ahile, tunia Pathen in inam u hi amanthai ding, ahiloule hitia ikitolmang ding hi, a-ina, ihung kouna mong mong u ahi ti chu tunin imuchen uvin. Pathen in ingailu uve ti chu imuchen uvin, Pathen ithangvah uve. Hia chu gal hi, gal ahipoi, kakouna nahi uve tin. Akouna point sese seina tia chu tua chu, achomlam tah a seithei dan a kahin sei ahi. Hiche chu, hichan chun sei leng ihetthem tah diu katahsan e. Tuni chun, gam nakilhen diu ham, kei joh nakilhen diu ham atin. Nangma kakilhen uve Pakai itiuvin. Akhote kei nilhen uva le kathupeh nanit diu ahi ti chu. Hiche thupeh chu ipi ham ti ihetna diuva kahin sei ahin. Hiche chu ijui diu tina ahi. Hiche chu ijui uva le Pathen in idalhah louhel diu ahi. Nagal u jong kasuhthip diu ahi ti chu Pathen ahi. Hichan chu hitan o. Keiman kangailutna o a kakou nahi bouve. Keiman namanthahna diuva kakou poi. Nahinna diu joh a kakou nahi bouve. Nangho, nachateu, nanghon, nanghon bon, nachateu ngailut ji nahet uleh, keiman napau, na Pathen un, kangailutna, kathisan a kalhatdohsa mite chu iti kangailut da ding ham? Keima a nahi bouve. Ajeh chu thilsem jouse, aum jouse, keiya pat a konlou khatcha aumpoi. Ijakai keiya, ijakai keiya kona ahi bouve. Hiche jouse lah a manlu pen le kangailut pen, kangailut pen chu nangho, kamite ho hi nahiuve. Keiman nadalha pouvinge. Ahin, kathupeh ho khatcha jong pel louva, nanit soh kei uva, natoh u ngai e. Ajeh chu nagal u hi gal ahipoi. Kakouna nahi bouve. Keiman kahenai. Keima nagal u, nagal u ding khohsah hih uvin. Keiman kahenai. Keima lungdei, keima lunglam joh hin, keima lunglam joh hi khohsah leu chun, keiman nagal u hi Kahe nai, gal ahipoi. Keiman kakouna nahi bouve. Tunin, kalhacha ho jong, kamite sumangin apang tauve. Keima dounan thil abol tauve. Hiche ho hi keima, hiche ho hi keiman kahesoh kei ahi. Ahin, kangailutna kadalha thei pon. Tuni chanin nangho kakouna hi, tuni jong hi kangailutna, kakouna o ahi nalai e. Tunin nagam u nakilhen u le keiman kadalhah ding, nagal u jong gal tahtah a nakisat uva, nangho kiuseh a nakisat ding u. Keiman kadalhah ding le nagalmi teuvin nachung uva thu anei uva, nagam u kapeh ding ahi. Ahin, keima neilhen u le kathupeh ho nanit u angai e. Tun neilhen nau o kajah angai e. Tun nanam diuvin boipi hih uvin. Keiman kakouna nasuhbulhit theina diuvin taovin. Taovin, tua hi katao diu. Na. Pathen in thupeh inei ho isuhbulhit uva, Pathen lunglhaina nam ihi theina diuvin taona nanei khom ute, lunggil tah in. Pathen henga kilhanna le taona, Pathen thupeh ho, Pathen in ikounau inam u, Pathen lunglhaina isoh theina diuvin kipelhau hitin. Pathen thupeh itohdoh theina diuvin inam val in taona nanei ute, ahung ho jouse sopite ho. Hallelujah. Amen. Nati kit taute, Pakai. Nalungsetna sangpen neichan uva, kanam ho kamanthai ding nangman neihin uvin neikou nau, nathupi teho kanam pumpi uvin kanit uva, nangma lunglhaina nam mite kahi theina diuvin, kabonchauva kataonau eisanpeh diuvin, Huhhingpu Jesu minin kahung taove. Amen. Tuni, kakouna banga, ka-o naja tauve. Hallelujah. Kakouna o naja tauve. Ahin, tunin, kakouna banga, o naja bang uvin, tong dingin kipan tauvin. Ajeh chu, keiman nagal u hi namanthah nadiuva, keiman gal kaneisah nahipouve. Nahindoh theina diuva, kaphat theina ding le nagamsung u katundoh theina ding le phatthei kaboh theina dinga, keiman kakouna ahibouve. Tunin, nangho keima neilhen uleh, kathupeh ho khatcha jong manglouva nanit diu ahi. Hiche chu keima neilhen nau vetsahna hiding ahi. Kathupeh ho nanit uva le keima neilhen nau vetsahna hiding ahi. Tunin, natao nauvin, natao nauve, nanampi diuvin natao nauve. Ahin, keiman kangailut lhagao vahmang ding ho, kakelngoi vahmang ding ho, ngailutna a tao nalhom val uve. Keiman kakouna hi nachung uva namanthah nadiuva, keiman kakouna ahipouve. Lungkhat a, thakhat a nadinkhom uva, nanampiu katundoh a, natu nachauvin phatthei achan theina diuva, keiman kakounau nahibouve. Tunia, hiche phatthei nachan theina diuva, kami ding nalhom val uve. Hiche jeh chun, keiman nanam u katun loule kitung ponte, keiman kasem loule kisem ponte. Ajeh chu keima songpi chu kahi. Keima insa lou chu lhute ding ahi. Ajeh chu keima songpi tonsotna um ding chu kahi. Nagal jona diuvin natao uve, nagamsung diuvin nakhohsah uve. Keiman kakhohsah ho nanel tauve. Keiman kathupeh ho keima dounan namang tauve. Kalhacha ho jengin jong keima dounan akisalal gam tauve. Hiche jeh chun, tunin keiman nanampiu dinga nakilhen diu thil ni kalhensah nahiuve. Ahin, tunin keima sanga gam Na kilhen u le, tuni mama a ka dalhah ding, ka dinpi lou ding nahi ve. Keiman ka jolnei, ka mi manchah Elijah kana dinpi banga, Baal thempu ho maiya kana dinpi banga ka dinpi nahi ve. Nanghon ka dinpina nahe tapouve, nageldoh tapouve. Nangho hitheina le boltheina in nakigel tauve. Hiche jeh chun keiman nagam diuva nakhohsah jiuvin, keima dei ho nakhohsah lou jiuvin. Hiche jeh chun nagam u toh keima neilhen diu angaitai. Hiche hi keima neilhen u, keima neilhen u ahile, tunia pat ka thupeh nanit diu ahi. Hiche chu keima neilhen u aphotchetna hiding ahi. Tunin keima neilhen u le, nagalmiteu a pat a ka huhdoh a, Elijah ka dinpi banga ka dinpi jing ding nahi ve. Nagam u jong nagel sang uva phatthei kaboh a, katundoh a, natu nachau jong nagel sang uva sangjon kasemdoh a, tua nagalmiteu hi, nagalmiteu hilou dingin nasoh uva kasem ding ahi bouve. Keima neilhen u le kipan un, kipan tauvin, tong tauvin, ka thupeh ho khatcha jong sumil louvin, keh louvin, khatcha jong mang louva nanit diu ahi. Hiche chu keima douna o a kalhacha hon, keima ngailutna o, keima dounan amang tauve. Hiche ho khu keima kaja soh kei e. Ahin nabonchauvin kacha nahi ve. Kangailu soh kei e. Kei chunga eidem ho leiya kana um laiya jong aumlou ahipoi. Hiche ho khu ama chihna keima dei banga chona kigel ho, ama chihna kisong ho, keima eina dou uva, eina dalou ahi. Tunin nangho nakingaito phat u angaije. Hiche ho khu keima jah a, keima douna avelin, nanam sung uva, nanam sung uva abei tengle, keiman nanam sung uva na katoh pan ding ahi. Nakigel phat u angaije. Hiche khu keiman tunia hiche lai muna kahunga, kahung kiphonna jong hi, hiche lai muna mite ding bou le khat le ni phatchomna dinga hung kahipoi. Nanam u tung ding le nanam u domsang dinga hung kahi joi. Nikhat le ni phatchomna dinga keima, nangho phatchomna dinga hung kahipoi. Na nampi uva phatthei kachan uva, phatthei nachan uva, tua sanga ale thuma phatthei kachan ding nahiuve. Hiche chu nachan theina diuva, kathupeh ho nanit uva, kathupeh banga nachon ding uleh, natu nachau hon kaphattheina hinna twi banga adon uva, ahinpi uva, aphatchompi uva, hinna anei diu ahi. Hiche chu nangho nam mite kaphattheina sangpena kapeh ding thilpeh ho nachan theina diu, tuni keima kathupeh ho nanit diu angaije. Kathu nilkal le totna poh nei ho, kalhacha ho jong ahina dia nam sung ma hiche ho abei tengle phatthei kaboh pan ding ahiuve ti e. Hiche lai muna um ho, GMFDI ministry ti taute, hiche lai muna um ho khat le ni meimei a dinga hung kaipoi ti e. Kavantil gilou ho kahin sol e. Hiche khu nanam miteu amanthahna diu le ajumnau vetsahna dinga keiman kahin sol ahibouve. Keiman kathilsem ho chungin, ijakai chungin thu kanei e. Amaho jong, keiman nangho sangin alenin kasempoi. Ajeh chu amaho khu kavantil kasol le apang, kanatonga kamanchah ahibouve. Nangho vang kagoulou ding, kathisana kalhatdoh kachate kavan goulou ding, cha a kalhendoh nahibouve. Tunin nagalmiteu a Pathen u aholmo tauve. Hiche, tuni bouva hiche thilsoh hi um ahipoi. Kasohpa Elijah khanga jong ana um ahitai. Baal thempu ho sumolpho chu koi ham? Israel mipa khat bou tungdoh chu koi ham? Keima na Pathen u, Elijah Pathen, tuni na Pathen u chu kahi. Kavantil gilou kansol ho chu amolphona diu le aneonau vetsahna kansol ahibouve. Nangho hi kacha kavan goulou dinga kalhen joh nahibouve. Aneo joh nahipouve ti ahi. Tunin, nahon, kacha uma, kacha chona, Kacha uma na um teng uleh, amaho chungin thuneina kapeh nahiuve. Ajeh chu, amaho kavantil, kasolchah, eijen le a pangho ahibouve. Nangho nahiu le, kagoulou dinga kalhendoh kachate nahiuve. Hiche vantil gilou ho, chonse ho, nangho chan ding aheuve. Hiche engse ho, vantil gilou ho, nanghon kacha uma umho dingin, amahon thuneina aneipouve. Hallelujah. Kacha chona nachon teng uleh, keima nahiuve. Keima bangin achung uvin thuneina kapeh nahiuve. Ahin, kacha nahinau nakihet louva, jaocha banga nachon teng uleh, amahon nachung uvin thuneina aneiuve. Suh in napang jiuve. Ajeh chu, kacha banga nachon lou teng uleh, hiche thuneina chu nangho koma aumpoi. Ajeh chu, kachate bou chunga hiche thuneina chu kapeh ahibouve. Tunin, kachate nangho nahi jeh uvin, nagalmiteu, hiche vantil gilou ho chungin thu nanei uvin, amaho a Pathen u Elijah maiya Baal thempu hon aholmo bang uvin, nanghon jong nagalmiteu a Pathen u naholmo sah tauve. Hiche khu, nangho kachate nahi dan u photchetna hilou ham? Kachate chungin hiche vantil gilou hon khatchan jong thu aneipouve. Ajeh chu, amaho sohna tonga eijen le a pang kavantil ahibouve. Nangho kamelpua kasem, kadei bangtah a kasem, kachate, kathisan a ngailutna a kalhatdoh kachate, nangho nalen jouve. Ajeh chu, cha toh soh chu akibang poi. Cha chu soh chunga jong thu anei e. Hiche jeh chun, vantil gilou hon, vantil gilou ho chunga jong, kachate, nanghon thu nanei tauve. Namelmaten a Pathen u aholmo tauve. Ajeh chu, hingjing Pathen, van le leiset sempa, asunga thil um ho jouse jong abonin keima ahi. Vantil gilou ho kahin sol le naboi uve ti ahi. Kacha uma na um uva, Kacha chonna nachon teng uleh, amaho chung joh a chu thuneina nanei joh diu ahi ti ahi. Kou Bru iti ho, Lord Shiva iti ho, ina boina ho chu vantil gilou khan sol ahi tin. A Pathen u kahe na hin, tuin aholmo tauve ti ahi, galmi teuvin, a Pathen u. Ka vantil gilou ho. Ka vantil gilou ho kahin sol dan. Thuchang ana ngai uvin. Ka vantil gilou ho kahin sol dan. Thuchang ana ngai uvin ati e. Nasei doh ngai e. Hoitah in na ngai utin, seithei dan dan a kahin sei kit ding tin, achom lam tah in. Vantil gilou ho, kaina nanei louvin, boina ding ahipoi ti ahi. Abul langa chu neokhat hin bul pat leng, keiho YouTube channel ana ve ho chun ina mu diu ahin, gal kipat ding thu ho jong chu Koubru leng ho chulai a ahung kiphon uva chu Koubru leng pan ana phon ahitan. Ana mu jong i um diu katahsan in na. Ina mu man diu ba ha. Kana mu man e ti sisin khat ve khut iga dop diu ba hi kahet nom e. O, Pathen thangvah, atamjo mong mong ihiuvin. Hichea chu gal kipan nailou hin na. Gal hung um ding ahi ti hi ana phon u ta chu. Atu hin a gal hi lhung hile, ajouse e ti thei hi a, gal la lhung tai va. Atah ahi ti ding hi, anom lou beh tampi um kit nalai hin na. Hichu ihet them lou jiu ahin, hichu chu Pathen in kahin sol ahi ti chu. Ipi jeh a ahin sol ham ti chu, achom lam tah het them theina diuvin, hiti ahi. Tua ikidoupi teu in ahou, a Pathen u hi alenpen hi achom lam tah sei dinga, Manipur sunga ahou alenpen hi Koubru lengpa hi chu. Amaho jong kivaipohna nei u chu. Keini hin, Ojapi ten Pathen in ngansi nau, tohna mun ahi jeh a hi thil aleng ho jong hi ama ama reng jong hi abona kahet lhon ahin. Hung kisei le natiu hung le jat ding hin. Areng u jong abona kahet lhon ahi. Hilang chun sei dang kating. Hiche alenpen pa a Pathen u hi ipi bola ahin sol ham, ipi bola ahin hentum ham tile. A Pathen uvin apanpi uva le tunia, hiche lai lah jong hi ahung uva chu asei u chu. Keiho kapan uva le, nangho langa kapan lou diu ahi, na galmite lang uva kapan ding ahi tiu chu la, amaho hin athu asei uva chu. Ajeh chu amaho dinga Pathen u kahi ti chu. A Pathen u kahin, hiche keiho kapan uva le, na galmiteu langa kapan ding, kapan ngei ngei uva le tunia hilai dunga natouna lah ho, najam cheh na diu ahi bouve ti chu. Hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a, na Pathen uvin, ijakai thanei hat chungnung, Pathen dihtah nakihou khah u hi mi vangpha mong mong nahiuve ti chu, kap liu jing chu. Achu na Pathen uvin chat theilou dinga ahin hentom u ahitai ti chu. Ahile, Koubru pa keu hilouvin, Lord Shiva kiti hung ging kit ta chu. Lord Shiva jong hung kihen kit ta chu. Ipi jeh ham tile, hiche lang thu chu ning kai sei uva le, agui hi jam mat le le hi chun, ana mantuh them jing u tin na. Ana mantuh them jing u te. Ajeh chu tua ikidoupiu hilai gam bouseh hilou ahi ti het u ngai ahi. Hilai gam pa hin, gam pumpi a pa koma hi, ipi ham, permit ti jing kate. Permit tabang aga kila a, alah chai a hilanga free tah, free hand a gal ibol khum u ahi. Ti chu imit tah uva imu diu ahin na. Khuti lou le state government, sepai khat kiti chun langkhat bouseh thal long ngat thei lou di chu. Alang nia thu atan teitei di tina ahi a. Ipi jeh a open tah a kicha lou beh a, eiho chu inokhum thei u ham tia le, kihouto u tina ahi chu. Akihouto jeh uva chu, ikidoupiu hi neo lou hile, alen alen tina ahin. Hia chu hilai a pa keu hilouvin, alen pa jong chu ahin hen tha ahi chu. Ihet them uva. Gam pumpi a ahou pau, alen pen pa chu Lord Shiva hi kit ahi. Hiche jong chu ahin hen tha kit ahi. Hiche sese chu ahin hen tum a, hiche lai a hi agal bol diu, eiho chunga na atoh di dan ho chu, thuguh chu ahung phonsah hi chu, ikigin theina diuva. Chutah le, eiho dou a apan theina lou diuva, ahin hen tum a, ahung mason ihet diu hin, akihen dan ho jong vetsah ji chu la. El kale ma som a. Kei ihou hi janel simsen lou ahi ti chu. Atam atam in ihou ahi bouve. Hiche lai a nangho mu kham lou lah a. Iti dan a lai kahung lhun ham ti amaho lungdong u chu. Na Pathen u hat val. Na Pathen masang uva, vantil khat masang a jong kading jou pouve ti chu. Hia chu pang thei lou dinga, in hen tom uva hilai nangho mu kham lou ho lah hi. Ihung kiphondoh sah u ahi ti ta chu la. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ka vantil gilou ho kahin sol lona ahi ti. Abana khat um kit in chu kahin sei tha pei pei ding ham. Ha? Hin sei ta jing nge. Ama chu ha dal kal tapon. Apipen a ikidoupi teniu chu na. Ikidoupi, apipen teniu chu Pathen in chat thei lou dinga ihung hen tup piu va. Gal um ding dan ho le, ichung uva na toh di dan ho hi ahung masei ta chu. Amaho hi chat thei lou a langa ahen tum bal a, ajou a sei ta chu la. A Pathen u aholmo tauve ti chu. Pathen in ahen ta chu. Amasang phone hung kibol a, phone kisan a hung kana jao hi kihon. Taokhomna missionary kiloikhom ho koi koi hon ahin sei uva, aholmo uvin, Koubru langa aholmo uvin, Kangla a belgu uvin atia, hilai a kadoh kit u le anuisat chu. Abona kei noi a hen, abona kakhai ta, hoilai ho jong la kan lou ding ahi ti chu. Chulai thu chu sei pha lou na suhset. Hiche lai a het diu khat. Thusoh khat aum kit in na. Hiche lai a khatvei a hi Thangtom a gakun, gollhang ho, koi volunteer ho ham kihepoi, agakun jong um hidin, Thangting ham, Thangjing ham. Thangting. Hiche lai jong chu agache dam ho hin apun ahe uvin. Na galmi teu lunghanna dinga nabol u hin, amaho dingin ima kanna pon, keiho joh, keiho joh. Ipi ham keiho joh a dingin aboi joh e ti chu. Keiho lunghanna joh nabol doh uve ti chu. Bol lou ding beh khat ahi ti chu. Jacob ru pa chun, hiche Thangting pa chu kei noiya chatpa umna ahi ti chu. Tukal ana nung suboi sah ta hi ve nati e. Ana heu tin na. Akun nom am jongle, cha, akham a ipan diu. Kanna lou hi ho dinga. Ajeh chu chat thei lou dinga Pathen in ahen u tabou chu amaho chu. Ilalsah u bou chu. Thapa maisah langa igakun u ngai poi na. Hiche chu igabol ho jong chu ana sei hi. Kanoiya pa umna hin, hiche lai nunga kho suboi hih uvin. Kile thu ding ho jong asei in ken kakham ahi ti chu. Tahi. Igalmi te jong hin ihounau hi ana sa mong. Hitabang tu chunga ihouna tabang uvin kihou kahi e tiu chu la. Sum jong, neh thei jong, mot ho jong, pahcha ipi ipi ham, mandil dung khu adim tai ti chu, adim jin, hichu kakilah na ahi ti jeh a. Ihou dan u ana sa mong mong in, ahivang keiho kapan thei lou ta chu tia kanom jing u chu. Sana jong a KG in ahung koi ve tiu chu. Ta chu amaibi, amaiba hovin. Ta kun uva, houdoh teitei ding, koudoh teitei ding ta Pathen u hi. Jol kita kajol uva, hou kita kahou uva, ahivanga Pathen in ahen chah kheh u ahi, Pathen thangvah in. Ajeh phat na hi amaho hi, a Pathen u, ahou u a Pathen u apan talou jeh a chu chatmo bal hiu ahi. Amen. Ajeh Pathen in eiho chu avantil te eisolpeh uva, igalkap ho akithopi a tunia hi nomtah hilai jong kikhop thei u hi chu. Chu Pathen in eiumpi nau hi na. Hiche chu ihetthem talou diu ham. Ahi, ihetthem lou jeh uva kon khat in hilai kho chi ho kho Koupuru a gahou ahi. Koupuru hou tauve ti. Koupuru ihou lou piu. Chulai hung ho koimacha tuna Koupuru hou i um pouvin na. Koupuru hou ding jong i kikou pouvin. Hung ve nang hou te ti jong le ja nom hon hi ve ta. Iti kihou ding ham. I het khel ji u hi in. Pathen in i melmateu a Pathen u chu, eiho Pathen a chungnung jo a, ahen tup chan a, chat thei lou a, koi a hi langa, eiho hi nomtah a onem a eikou u hi. Hichu achom lam tah in nahe u hite. Keiman kavantil ho abon uvin, keima khutsoh ahibouve. Keima thua nung dinga kasem ahibouve. Keiman kachate chunga thunei dinga kaphal lou jeh a, a Pathen u vantil gilou ho kahen tom a, nangho namite keima nin geldoh uva, kahenga nahung kile uva, kakouna o najah theina diuvin, hiche vantil gilou ho, vantil gilou ho chunga thu kanei dan kahin vetsahna ahi. Nagalmiteuvin kachate nangho najo diu kaphal lou jeh a, a Pathen u kavantil gilou ho chu kahen tom ahi ati ahi. Iti, nangho, iti nanghon kavantil gilou ho toh, kavantil gilou hon kei eidou ding ham? Eidou dinga nagel u ham? Iti kavantil gilou ho chun kei eidou dinga nagel u ham? Ati e. Ajeh chu keiman kathilsem ho, ajeh chu keima kathilsem ho toh kakidou poi. Ajeh chu kathilsem ahibouve. Kei din ima ahibouve. Amaho sanga, amaho chung uva thunei dinga thahat jo kasem vantil, Michael vantil kakoi e. Ama chun gal asatna, keiman gal kasat poi. Ajeh chu kathilsem toh keima kakidou ngai poi. Kathilsem khat chu, kathilsem khat ama sanga hat jo a kakoi a, hiche vantil chun achunga thu anei e. Satan toh Pathen akidou ti ho tabang igel ho, le vantil gilou ho chu Pathen toh kidou dan a igel ho chu ana he kit lou dan ahi. Kathilsem ahibouvin kei dinga kidoupi kha mai poi tina ahi. Ama sanga len jo, hat jo jong kasem in, hiche chu vantil lah a Michael vantil, ama chun ahen tom a, ama chu achunga thunei a kakoi ahi ati e. Nangho hiche vantil ho sanga lujo a kasem kachate nahiuve. Kangailutna, kakouna o nachung uva kangailutna hi adai thei poi. Thildang mang intin, van le leiset jong mang intin, ahin kangailutna vang mang lou ding ahi. Ajeh chu kangailutna a Kakouna jong hi manglou ding ahi. Akisan ho dinga phattheina, tonsotna, hinna hiding ahi. Akisan lou ho dingin manthahna hiding ahi. Tunin kakouna nahiuve. Kangailutna o jaho, mi hampha nahiuve. Ajeh chu kachate nahitauve. Tunin keiman nangho kangailut bangin, nangho jong khat le khat kingailu uvin. Hiche chu, ajeh chu, keima na Pathen u hi ngailut Pathen kahi. Keiman ngailutna bouva kou jia, ngailutna bouva natong na Pathen u kahi. Van le leiset kasem a panin kachate nangho kangailutna a kana koisa nahitauve. Hiche leiset kasem a panin kangailutna ana umtan. Hiche chu kachate nangho dia kakoi, kathilsem dang ho sanga, kathilsem dang ho sanga sangjo thilpeh a kapeh, kangailutna nachung uvin kakoi jinge. Hiche chu nanghon kangailutna o najah uva, tunin kakouna o najah uleh, hiche kangailutna a chun nagamsung u asem ding ahibouve. Thil dangin sem ponte, sum le pai in sem ponte, namanthahna le nakibungkhatna diu ahibouve. Thil dang imachan nachihna ho jongin sem ponte, tung ponte, imacha nagam u tungdoh ding aumpoi. Kangailutna bou hi nangho dingin thilpeh lah a sangpen kapeh chu nahitauve. Ajeh chu hiche ngailutna hi tonsotna thina a pat a nahin huhdoh u ahibouve. Thil dang ahipon, kangailutna thisan a, kangailutna thisan a chun kahuhdoh, kalhatdoh, kachate nahiuve. Hiche jeh chun, hiche vannoi leiset sangin kangailutnau kilhen jouvin. Hiche sum le pai, nei le gou, chihna sangin jong, hiche ngailutna hi ahat joi. Ajeh chu, chihna hi hiche leiset a ding bou ahi. Sum le pai jong hiche leiset a ding bou ahi. Nei le gou jong hiche leiset a ding bou ahi. Ahivangin, kangailutna vang tonsotna hing ding ahi. Hiche jeh chun, nanam u ngailutna, ngailutna hoiham, tunin, tuni kalhacha ho kingaito uvin, tuni gamsunga mopo ho kingaito uvin, tuni Gamsunga mopo ho kigel phauvin. Kalhacha ho, kanatong ho kigel phauvin. Nu le pa kigel phauvin. Nagamsung uva thildang keiman donponge. Nangailut nau hoilai ham, hoipa ham, hoiya hitam, kigel tha uvin. Ajeh chu nangailut nau bou kadei e. Ajeh chu ngailutna louvin nanam u kitung ponte. Tunin kigel phauvin, kigel uvin. Hiche ngailutna bouva hin nagamsung u keiman katun ding ahi. Nanam sung u tung ponge. Kingaito phauvin. Nabon uvin kadoh nahiuve. Kalhacha ho jong, nam sepai ho jong, nabon uvin kadoh nahiuve. Ngailutna kapeh chu hoilai ham, hoipa hitam. Nangho nakingailu pouve, nakichang ngailut uvin. Angailu ho bou nakingailu uvin. Nangho ngailu ho bou chunga thilpha nabol tauve. Nangailut nau keia kona ahipoi. Keia kona ngailutna kisan uvin lang, kilhen tauvin. Ajeh chu ngailutna kiti chu keia kona ahin, keia kon ngailutna chu tonsotna manglouva um ding ahi. Hiche ngailutna chun, hiche ngailutna chu keiman hiche bou chu kadei e. Thildang kadei poi. Ajeh chu ngailutna louvin nanam sung u keiman tung ponge. Ajeh chu ngailut umlouna chu keima kaum poi. Ajeh chu na Pathen u keima ngailut hingjing, tonsotna hingjing ngailu Pathen kahi. Tunin hiche ngailutna louvin imacha tong ponge. Ajeh chu ngailutna panlou teng kibungkhanna vai ahom ji e. Ngailutna san teng kipumkhatnan vai ahom ji e. Ngailutnan loitum asem poi. Ngailutnan akichang chehsah poi. Ngailutnan akiphatsei poi. Ngailutnan ama ding bou kigel pon. Ngailutnan kipumkhatna asosah bangin, tunin nangho ngailutna nanam u lungkhatna, thakhatna tungdoh dingin kakouna o ahi bouve. Nakingailut to cheh uva, ngailutna nanam u tungdoh dinga kakouna nahi bouve, ati e. Keiman Keiman nagal u ding, nakhankho ding u kahenai. Ahin, keima lungdei, keima lungdei joh nabol u ngai e. Tunin keiman nanampi diuva nakilhen diu, nakilhen nau, keiman na-o kajanai. Nanampi diuva nakilhen nau, keiman na-o kajanai. Ahin, keima natoh a, keima natoh a ve, na Pathen u kahi. Keima nakilhen u, nakilhen bang uvin, kathupeh ho tong uvin lang, jui tauvin. Tunin, hiche chun, nangho mopohna kapeh nahiuve. Nanghon nakilhen u vetsahna chu nanatoh u apotchen ding ahi. Hiche chu nanatoh u vejing na Pathen u kahin. Hiche chu nangho natoh jing u, natoh dungjui uva, keiman neilhen nau, keiman kipana nachan thei diu ahi. Chuteng le keiman nagamsung diuva phatthei kaboh a, nanampi diuva lungkhat a katun dinga, natu nachau nakhang uva kaphatthei a, chuteng le nangho nampi dia Pathen, hingjing Pathen hing kating, chuteng le keima nangho neilhen bang uvin, ken jong nangho kanam mite, kanam mite dingin kalhendoh, kalhendoh nam mite nahi diu, nahi diu ahi. Chuteng le keiman kaphatthei a, nanam sung u pah banga kalonsah a, nagalmiteu nakhut uva soh a kakoi a, nagam u jong kahoipeh na, tua nangho naboipi pen u nagal u jong hi um taponte. Ajeh chu ka-o najah teng ule kachaten kalungdei banga achon uva, ka-o ajah teng ule, Pa, na Pathen un iti kakihetmosah ding ham? Chate suhmangthai dinga phalji na Pathen u kahipoi. Nangho phatthei bou, nangho phatthei boh dinga ngah jing na Pathen u, hingjing Pathen kahi bouve. Hiche nikho chu anaitai. Nangho dingin nakipana nikho anaitai. Hiche nikho chu hung vah ding ahitai. Ahin, hiche nikho chu keima thupeh ho banga nachon uva, Nanit teng uleh na Pathen u keima nanampi diuva phattheibohna na Pathen u, nanampiu Pathen chu kahi. Hiche ni teng chule na Pathen u hijingin kating, natonsot Pathen u dalha ngailou, hingjing Pathen, nanampi diuva hingjing Pathen chu kahi ding ahi. Tunin hiche nikho chu anaitai. Hallelujah. Kipah uvin. Hiche nikho chu anaitai, kipah uvin. Tunin nagalmite hi, nagalmiteu ahipoi. Nasoh dingu ahibouve. Nanoiuva kon dingu ahibouve. Nanghon kacha banga nachon teng uleh, vantil gilou ho chunga jong thuneina kapehna kavetsah nahitauve. Hiche kavetsah bangin tuni nagalmiteu jong nangho khut a kapeh ding ahi. Hiche nikho chu anaitai. Kipah uvin. Ticket le vinge. Kipah thanom jing un. Hiche nikho chu alhun teng na Pathen u ken jong nalunglhai u kavet chu keima dinga jong kalung kipana pen, lunglhaina pen chu ahi. Hiche nikho chu hin lhunsah tauvin. Nanghon kanam mite nahina diuvin kathupeh ho khat jong keh louva pel louvin nit uvin. Hiche chu nangho dinga phattheina le nanampi dinguva vangbohna sangpen hiding ahi. Amen. Pathen ikilhen uva, athupeh init uva le phattheina ichan diu chu naicha um ahitai ti chu ija tauvin, Pathen thangvah ute. Ahivanga ibol diu chu athupeh init diu ahi. Keima douna, keima douna o, nagamsung uva nalensah uleh, iti kaphattheina nachung uva penom lheh jongleng, iti nachan thei diu ham? Iti lhung thei ding ham? Kaphattheina chang ding mite, kachate chu keima lunglhaina a ka-ojate hilou ham? Tunia ka-oja a kaphattheina chang dingte chu keima lungdei banga achon u ngai hilou ham? Tunin nangho kipan uvin lang, nanam sung u semtup tauvin. Keiman kasolna hi thildang ahipon, kakouna jong thildang ahipon, kalhagao mangthai ding, manthah ding ho, kakelngoi ho asang ajan akitol gam tauve. Hiche ho khu, nangho kangailut bangin, hiche ho khu gahuhdoh tauvin. Hiche ho khun keima kangailui. Nangho kangailut bangin, amaho jong kangailu e. Tunia nagal u jong hi gal ahipoi. Nagalmiteu jong hi namelmau ahipoi. Amaho jong kangailui. Kacha ati ahibouve. Hicheho chunga mopohna nangho chunga kakoi hilou ham? Kipan uvin lang. Hicheho khu melma in keiman kasempoi. Nangho melma in jong semponge. Nangho noiya soh a pang dinga kasem ahibouve. Kathu nanit uva, kathupeh banga nachon tengule, hicheho khu nangho khutna chon ding le, nangho noiya nathupeh banguva soh banga hung kingainem a hung chon ding ho, nangho thunoiya bou chon dinga kakoi ahibouve. Tunin hiche khu nanghon kathupeh banga chon uvin. Amaho khu namelmau hipon, nasoh u ahibouve. Kalhacha ho, keima o jalou achihna song atam uve. Amaho hina asong uve. Keima o sangin amaho lunggel a akikoi sang jo uve. Achihnau akisong jo uve. Keima, nangho nachihnauvin kavepoi. Nahinauvin kavepoi. Nangho hetna in kisong hih uvin. Keiman kavepoi. Ajeh chu kamisem nangho nabon uvin. Kei angsunga, ka angsunga thakhat, thakhat a kakoi kachate nahi soh kei uve. Koima asang jo, asang chom naum pouve. Ka angsunga aneopen chu alenpen ahin, alenpen chu aneopen a kakoi ding ahi. Tunin hiche lai muna kalhenna hi keiman nangho mite, kalhacha ho ahinauva kavet lou dan aphotchetna ahi. Keima song chang jong kamangcha thei e. Ajeh chu kathilsem chu keima thua chon ding ahi. Kathilsem chu abon uvin keima khutsoh ahin. Keima thua chon dinga kasem ahibouve. Keiman aneopen, anoinungpen a kikoi ho chunga bou kichoisang ji na Pathen u kahibouve. Tunin jong alen, alal, ahou, aching ho kalhengpoi. Keima dinga aneopen a kikoi a kalhacha neopen banga kalunglhaina mi chunga bouva kiphonga kichoisang ji kahilou ham? Tuni jong nanampiu nangho chunga kahin kiphonna le kahin kichoi-atna hi nangho mite le nangho mitel le nangho phatsah, nangho phatsah ho chunga keima kichoisang ponge. Ajeh chu Keima na Pathen u kahin, na ngaito nau, na lungthim u kahesoh kei ahi. Nangho ngaitona le ka ngaitona akibang poi. Nangho na lampiu le keima lampi jong akibang poi. Tuni ka lhendoh, ka manchah, ka lhachapa jong nangho lhen dingin alhing poi. Ahin keima mitvet in alhingpen ahi. Ajeh chu keima lungsung langa vepa na Pathen u kahi. Keiman leng dinga ka lhen chu lungsunga ka vet. Keima lungthim tabang pua ka lhen, ka lhacha David banga ka lhen ahi. Tunin nangho mi lhen na tundoh, lenga na tundoh Saul, keima mitvet in alhin lou bangin, imacha a na gel lou, kelngoi ching pa alungthim ka vetna, ka lhendoh, ka lhacha David bangin, nangho namsung tundohna dinga keiman nangho nahinauvin ka lheng poi. Ajeh chu keima lungsung lang vea lheng ji na Pathen u kahi. Ajeh chu tunin na Pathen u hi, na Pathen u, hingjing Pathen, David Pathen chu kahi. Tunin nangho kilhen ding. Nangho kilhen ding chu keiman ka phal lou ahipoi. Ahin, nanghon na lhen teng uleh keima lungdei bangin na lheng pouve. Nangho mihem mitmua lhinga na gel ho kei dingin alhing tou pen ahi. Nangho mitmua alhing lal pena na gel u, aneo pen kei dingin alen pen ahi. Ajeh chu kei angsunga aneo pen chu alen pena ka tun a, alen ho chu aneo pena ka koi ding ahi. Tunin kilhendoh uvin, na gam u sangin, na gam u na dei uleh keima na chan diu ahin, keima nei lhen uleh ka thupeh banga chon uvin. Keima thupeh banga chon uvin. Keima nei lhen u, nei lhen nau nei musah uvin. Hiche chu keiman ka mu teng le na nam sung u lungkhat na thakhatna katundoh a, nanam u, nanam sung u, kagalmite, nagalmiteu khutna konin kahoidam a, amaho chan ding khu nangho chunga kachansah ding ahi. Hiche khu keima neilhan uleh nanghon kathupeh banga chon uvin. Ajeh chu hiche nikho chu nakipana diu, nalunglhaina diu, nanampi uva pah banga alon nikho chu anaitai. Hiche nikho chu nangho dinga kana gonsa ahibouve. Keiman tunia kakoi ahipoi, kagon ahipoi, katep ahipoi. Keiman atil a pat a nanam un keima neilhan neo a pat a hiche phatthei chu nangho dinga nachan diuva kana gonsa ahitabouve. Tunin keiman, tunia keiman kagon ahipon, keiman nangho chan dia kakoi phatthei chu ahibouve. Hiche chu atil a pat in keiman kana gonpeh sa, nangho nam mite dia kana koipeh sa thilgon phatthei, keima kona phatthei chu ahi. Hiche chu nachang thei pouve. Keima douna, keima douna le thepna le keima lannan nanei uvin, kaphattheina nachan diu, nagamsung uva dia kakoi chu nachang thei pouve. Ahin, tunin nachan thei diu jeh in kipah uvin. Hiche nikho chu anaitai. Keiman tunia nangho dia kakoi, kasem kom ahipoi. Tunia kapeh nahipouve. Atil a pat a nangho nam mite dia kaphattheina ana koipeh chu atil a pat a keima hingjing na Pathen un kana koipeh sa ahibouve. Hiche nikho chu anaitai. Nachan theina diuvin kathupeh, kalhagao, kelngoi, mangthah ding ho, hiche ho khu gakhom uvin. Hiche ho khu kangailui. Hiche ngailutna chu nagamsung uva alen tengle, hiche ngailutna chun thildang sangin asan joh a, alet joh a, atam joh tengle, hichea chun keima kapan ding ahi. Hichea chun keiman phattheina kachansah ding nahiuve. Ajeh chu hiche ngailutna chu nagam u alo tengle, keiman nagam u chu phattheina kalosah ding ahi. Avelin nachung uva ana um phatthei banga achan thuma kapeh ding nahiuve. Hiche nikho chu anaitai. Hiche nikho chu ahung lhun theina din ngailutna kakou nahiuvin, ngailutna nanam sung u losah tauvin, tamsah tauvin. Hiche ngailutna chu keima kahi. Keima kakou nahiuve. Tunin nangho nei le lam dingin, nangho kalhacha ho ana ngai uvin, kanam lamkai ho ana ngai uvin, kanam mite ho achingin jong, amolin jong, ahouin jong, avaiyin jong, nabon uvin ana ngai uvin. Hiche leiset thil ahin ibola kisuboi nalai nahiuvam? Keiman kamisem masapen Adam chunga hiche leiset hi thuneina kana pehsa hitabouve. Ibola kapehsa thila chu kisalel a kisuboi nahiuvam? Hiche leiset chunga hi nangho thuneipen nahiuve. Sum le pai soh a che tahih uvin, nung tahih uvin, nei le lam soh a soh dingin keiman kaphal poi. Ajeh chu hiche sum le pai, nei le lam, sum le pai a, hausatna kona hin keima kaphattheina nachang thei pouve. Ajeh chu hiche leiset thil hi abonin Diabol a kon ahi. Hiche leiset thil a hi nakisah boi jiuvin, nagam u nachan tauve. Hiche leiset thil a hi sum le pai soh a nanung tauve. Keima khohsahna le ngailutna kakou nahiuve. Kalhacha ho jong naja tapouve. Ngaiphauvin. Tunin ka-o ana ngai uvin. Tunin kangansena bang le keiman kapeh bangin natong tapouve. Tong nakisa tauve. Ahin atamjo nachihnauvin sum le pai holnan namang uvin, lhagao mangthai ding keiman kalhacha kalhendoh hon kalhagao mangthah ding hol dinga kakou kalhacha hon nangaikhoh tapouve. Chuho khu nagamsung uva atamtai. Hiche bou chu hilouvin, nanamsung uva nangho nathil tohdoh hon natu nachauvin, manthahna le keiya kona gamlatna in namang tauve. Keiya konin najam mang tauve. Hiche mopohna hi kalhacha ho chungin mopohna kakoi hilou ham? Keiman sum le pai jeh a kalson dinga nangho natong dinga kalhendoh nahipouve. Keiman kalhen nahipouve. Kanatong dinga kalhen nahipouve. Sum le pai umna bouva nangho nacheuvin kana natong tauve. Sum le pai soh a natong uve. Kalhacha mangthah ding ho khohsahnan sum le pai sangin ngailutna kilhena kami mangthah ding ho huhdoh a ngailutna in nakalson tapouve. Sum le pai muna bou nache tauve. Tunin kingaitouvin. Hiche phat chu ahitapoi. Hiche sum le pai hi ngailutna hi, hiche sum le pai ngailutna hi, hiche vannoi a kon ahipouve. Nangho chunga, sum le pai chunga le thil jouse chunga thuneina vaihom dinga Gancha. Gancha. Kasem. Kasem. Ganhing ho. Ganhing ho. Thil ho jouse. Chunga. Chunga. Thuneina. Thuneina. Kapehsa nahi tauve. Kapehsa nahi tauve. Ibola. Ibola. Thuneina. Thuneina. Kapehsa. Kapehsa. Chunga. Chunga. Nangho. Nangho. Soh a. Soh a. Panggo nahi uvam. Panggo nahi uvam. Chuho khu. Chuho khu. Soh nahi uve. Soh nahi uve. Ajeh chu. Ajeh chu. Hiche sum le pai. Hiche sum le pai. Ngainatna chu. Ngainatna chu. Kavantil. Kavantil. Gilou ho. Gilou ho. Lunglam ahi. Lunglam ahi. Amaho. Amaho. Soh a. Soh a. Napannau. Napannau. Photchetna chu. Photchetna chu. Sum le pai. Sum le pai. Keima a kon. Keima a kon. Ngailutna sangin. Ngailutna sangin. Sum le pai ngailutna. Sum le pai ngailutna. Nakilhen u chu. Nakilhen u chu. Hiche chu. Hiche chu. Soh a. Soh a. Kavantil. Kavantil. Gilou ho. Gilou ho. Soh a. Soh a. Nanunnau. Nanunnau. Photchetna ahi. Tunin. Hiche sum le pai hi. Hiche sum le pai hi. Khohsah ahiuvin. Keiman. Kathilsem. Ju le va ho. Khatcha jong. Aneh u. Niseh a. Akikhol pouve. Akihol khom uvin. Khatcha. Gilkel in. Kakoi poi. Nangho. Kamisem ho. Kalhagao. Nachung uva. Kakoisa ho. Hiche sanga lujo nahilou ham. Kathisan a kalhatdohsa. Kachate nahilou ham. Ibola. Hiche sum le pai a chu. Neh le chah. Jing le thai a dinga. Lungkham nahi uvam. Keiman. Kasemsa ho bon. Niseh in. Aneh dingu. Kapeh le. Nangho. Kachate ho. Hiche ho sanga khu. Kapeh joh ding hilou ham. Nangho. Sum le pai. Nangailut jeh uvin. Sum le pai soh le. Vantil gilou ho. Thuneinan. Soh in. Nanung tauve. Tunin. Kachate. Keiman. Hiche leiset a hi. Thunei ding le. Vaihom ding le. Alenpen a. Kakoi a. Thu. Kapeh. Nahi bouve. Tunin. Kathupeh ho le. Hiche. Nangho. Nathuneina chung uva. Thunei louvin. Nathuneina chung ho. Soh in. Napang jo tauve. Hiche hi. Keiman. Nangho. Soh dingin. Cha a. Kalhen nahi pouve. Soh chu. Soh ahiuvin. Cha chu. Cha ahiuve. Cha chu. Keima dei banga. Aum ngai. Cha umin. Um hen. Hiche chu. Keima. Lunglhaina. Ahi. Tuni, nangho, vantil gilou ho soh in, napang tauve. Hiche leiset hi, nangho thunoiya, keiman kasem ahi bouve. Hiche leiset hi, nathu ahin, chutah le, nachenna diuva, kachate chenna dinga, hiche vannoi hi, leiset hi, bou hi, pe dinga, neigel u ham, kachate dingin, hiche leiset hi, pehkham kasapoi. Ajeh chu, hiche leiset hi, Diabol le, kavantil gilou ho, le asolchah ho, dingmun bouva, kasem ahi bouve. Nanghon, idia nakilhen u ham, idia hiche leiset hi, nanghon, nakilhen joh u ham. Nakilhen teng ule, hiche vannoi thunei ho, vantil gilou ho, soh le, amaho, thua nung nahi lou ham? Kachate chu keiman kavanmun a kagoulou ding bouva kalhendoh ahi bouve. Hiche leiset dinga jong thuneina kapeh ahin, hiche leiset hi lo dinga kalheng poi. Ajeh chu kachate chu hiche leiset hi pehkham kasah poi. Kachate dingin vanmun kakoipeh ahi bouve. Hiche leiset hi nakholjin nau mun ahi bouve. Hiche leiset hi khatcha cheng pouvin nati. Sum le pai nangaichat ho hi hun khat le nakisih nadiu a pang ding ahi. Ajeh chu sum le pai ngainatna chu mang ding ahi. Hiche leiset hi mang ding ahi. Kathu vang mang lou ding ahi. Sangin vantil gilou hon vanmun a cheng ana hiuvin, anop dan, aloupi dan, ahoi dan aheuve. Hiche chu nanghon naho sang uvin ahe jouve. Hiche jeh chun nangho hiche leiset a hi mangthah ding le sum le pai a hiche leiset thil a hi mangthah khom dinga nangho napuigot u ahi bouve. Ajeh chu vanmun nop dan chu amahon ahet u ahi. Nanghon nahe pouve. Ahin nanghon, kachate hon, hiche leiset hi nangho dinga keiman kapeh le kasem ahipoi. Vanmun kachate dinga kasem chu vanmun ahi bouve. Hiche chu nangho melma a nanei u hiche vantil gilou hon ahet jeh uva, engse uva, nangho toh kalunghanna muna changkhom dia napuigot u ahi bouve. Ajeh chu amaho chu hiche nopna chu, hiche vanmun chu chang jou talouvin hung kinolha hitauve. Nangho vang hiche leiset in kamin a kal nason teng ule, kathupha, tuni kathupeh ho banga nachon teng ule, hiche leiset hin nahin nodoh ding ahiuve. Ajeh chu hiche leiset in mun nanei pouve. Ahin nodoh teng ule, keiman kavantil gilou ho hiche muna hi kahin nolhah a, kagam a kanodoh bangin, hiche leiset hin kachate chu vanmun a chang dingin, hiche leiset miten, hiche leiset a hin kachate chu ahin nodoh ding ahi bouve. Ajeh chu Satan chu vanmun a kona hung kinolha a, leiset a bou mun nanei ahin, kachate nangho nahiuvin. Takhat in kikhen go tin. Tunin keima nakam uvin neilheng tauve. Ahin, nangho keima neitahsan ule, kana natoh dingu ahi. Tunin keima nei lhen bang uvin, ka thupeh ho bang uvin, che uvin lang, ga lhangsap uvin lang, ka lhagao, ka ngailut, ka mite, mangthah ding ho khu, ka lhangsap uvin lang, ga puilut tauvin. Hiche chu, keima nei lhen u, aphotchetna hiding ahi, hiche louvin, keima nei lhen nau, vetsahna, aphotchetna, adang, keiman veponge, hiche chu, nangho chunga kapeh thil chu ahi. Na chung uva mopohna kapeh bang uvin tong tauve. Keiman eitahsan ho chungin keiman kalung alhai e. Ka thupeh banga keima eilhen le ka thupeh banga chon ho dingin keiman tunia phattheina kapeh ding ahi. Hung uvin, hung uvin, hung kisan uvin, hung kisan loi uvin, hung loi uvin. Keima eitahsan le gamsanga eikilhen ho, eitahsan ho, ka thupeh banga chon ding ho, tunin keiman ka umpi a ka phatthei ding ahi. Tuni hin ka phattheina hung kisan uvin, hung kisan loi uvin, phat nanei lhom uve. Ka tahsan e ti sese, hung ding nai utin. Phatthei kaboh ding ahi tin. Tahsan jouse, hung ding nai tauve. Phatthei. Vangbohna. Pa, na nampiu. Pa banga alon theina dinga mi khat kalhen ngai e. Ama chu keiman kalhen man hung doh hen. Ama na kihet ni. Hung doh hen. Ka lhacha ahi. Nampi diuva pa banga kalonsah na dinga mi khat kalhen ding angai e. Ama chu alunggil a jong aw ajatai, hung doh hen. Ka lhacha ahi. Aw lhacha ho lah a, alungthim sukha kigel lha um le chalanga kiphalam lou le hung nailut dingin kahin kou e. Amen. Oh. Hallelujah. Amen. Achunga hin ka phattheina adim e. Achunga hin ka phattheina adim e. Hallelujah. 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 Tunia pat na, na nampi diuva na nam sung u dinga, pa banga alon theina dinga, ama kona phattheina um ding ahitai. Achunga akipehlhahna, keiman tuni kalhen ahipoi, kakou nia patna kalhen ahitai. Hallelujah. Tunin ama khut ja hen lang, anampi diuva taokomna mang uvin. Hiche chu atahsan theilou ho, ka-olja lou ho, ajahna diu le ka lhagao mangthai ho, tuni ka thupeh banga, tuni na nam u ahi tapoi, ka nam sunga keima kalhen toh, ka nam mite nahi tauve. Tunin ka nam, na nam ahi tapoi, ka nam nahi tauve. Tun, ka nam sunga ka thupeh banga, ka thupeh ho banga nachonna diuvin, tunin ka thupeh ho naneh uva nasuhbulhit na diuvin. Yes. Tunin ka nam sung uva. Oh, Jesus. Praise the Lord. Amen. Keiman kalhen doh ka nam sunga. Oh, Jesus. Jesus, praise the Lord. Ka thupeh ho. In the name of Jesus. Thank you. Khatcha jong mang louva, ka kelngoi ho ang sunga hin puilut ta. Keiman. Oh, amen. Ka kouna. Oh, ka ngailut kouna ho. Asangpina ka kouna, ka kouna pen chu, ka lhagao mang ding ho ho ka huhdoh tauve. Chu keiman ka ngailut soh kei e. Tunin ka thupeh bangin tong tauve. Chu nangho nabonchauvin ka phattheina ka pe ding tauve. Nachang tauve, nabonchauvin phattheina bouvin, ka phattheina ka pe. Nachang soh kei tauve. Nangho chungseh bou louvin, nanam sung uva nachan theina diuvin, ka thupeh ho banga nachonna diu le natoldohna diuvin taovin. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Oh. Leiset a miching mithi ho namang poi. Miching ho sumil poi, Pakai mingol ho namang chai ti kahe. Pakai. Leiset chihna le hetna. Degree ho kisonna imacha bol doh thei poi. Pakai nunna ong pho kia thei dinga nei koi jal nang kathangvah e. Pakai mang chai ding ho. Lou lai ne, ju le sa ne a. Ka puna nangman nei pon ka in thei tauvin Pakai kakipah le nang kathangvah e. Pakai nangman nei si pu, pi man sang a lo. Lhagao khat a nei nahi ti kamu jal nang kathangvah e. Ka cha keima jong. Tunia Pathen nangman athah tah in neimanchah a. O Pakai, tulai jeng jong nute ho in. Pakai khamna thei bol a. Chule vale ho amat ji teng le. Ipi kalon ham ti a Pakai. Kakingaitona ji ho, tunin Pakai kahet pe jal nang kathangvah e. Pathen. Houlimpina kanei thei a. Pona nanei a Pakai, nangma angsunga counseling kabol thei nani. Chihna hetna neipe tin ko. Pakai, kakhompi. Houlamkai ho jouse a Pakai. Leiset a. Nei le gou sum le pai. Chihna le thilna hol sanga. Christa nangman nahol uva. Nangma kona Lhagao Theng pona na. Nei che ding Pakai. Lhagao ngailutna van nei kivansah tauvin. Ka dam sung Pakai. Dam ding ahitai nati jeh in nang kathangvah e. Oh, kipah uvin. Nakipana ding nikho ahitai nati jeh in nang kathangvah e. Ka nam pi Pathen leimo teitei in ta. Ka Pakai Nazareth Jesu nakoma katao uve. Nabol ding lou nabol uva. Nam gollhang nam sepai ho nabol ding lou nabol uva. Pastor na thempu te ho la cha ho thao nu cha ho in. Kabol ding lou, kabol ding lou le Pakai. Ka nam sung kipana um intin. Chamna um intin, lungmonna um intin. Pakai, ka galmi teu jong hilou. Tunia Pakai, gal le tol a eibol te ho jouse kangailu uvin. Jesu lengpa kisih theina ding Pakai, kisih theina lungthim pen lang. Ami te ho jouse kisih theina ding lungthim pen tin nakoma katao. Nikhat le keiho. Keng phang noi, keng to noi a, sua nakoi ding jeh jong nang kathangvah. Pakai, Israel chate nangman napuiyin. Kum sot a kum 400 lang Pakai gamthip noi a kum 40 lang napuiyin. Amani jong akhel pouvin, education jong anei pouvin. Ahinla sangpen nakoi thouthou jeh in nang kathangvah. Keiho jong Pakai tunia education puna, inchen louchen puna tamtah kauve. Nangma nalung alhai ahile Pakai. Inchen louchen jong neithahsempeh ding ahi. Education themna jong neithahsempeh ding ahi. Chapang tamtah pilna le hetna napeh ding jeh in nang kathangvah uve. Loupina jouse Hepa nangma hung changin. Kachate nangman Kuki nam mite, Kuki Chin mi Zo Zo mi tah kakiminvo nau. Nangman Manipur gamsunga nachate thachimit dinga eikikoi teu. Neidamsang tauvin tia Nazareth Jesu mina kathum. Ama na nampi diuva, anei tenga le. Hiche, kakoma, phattheina, um banga hi, um jing ding ahi. Hiche, nangho dia, phattheina chu ahi. Amen. Hiche hi. Homdoh tauvin. Amen. Choi ngai. Amen. Amen. Abona chan theina dingin, putjana hopdon khat hin nei to, Reverend pu. Jesu min. Pathen minin. Abonchauvin Jesu minin phatthei bohna kanom e. Phatthei boh tahen. Tuni, ka thupeh, Nanam sung uva kalung athei tai. Kalung thei na. Nam mite nahi tauve. Amen. Hiche phattheina chu keiman kapeh thil ho, kathupeh banga nachon ding ule, hiche phattheina chu nakhang uva, khangson geiya, khangson geiya nachan diuva, phattheina chu nachung uvin achutai. Ajeh chu kei neilhan nau. Ajeh chu na Pathen, hingjing Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tuni chana na Pathen u, nanampiu Pathen in hiche nachung uva phattheina nachung uvin kahin petai. Hallelujah. Tunin kami masa Israel te kana pui bangin nangho jong thil kidang, thil kidang tah in kahin pui nahiuve. Namite, nagalmiteu a konin kahoidoh in, kadinpi in, kasumol poupoi. Tuchanin gal le lim jong kajamsah poi. Tuchanin keiman kaupina vana jong thil kidang in kahin phochen in, tunin jong keiman kakouna hi nangho manphahna dinga keiman kakouna hipouve. Kalhendoh kanam mite, kachate amanphah ding chu kangailut jeh in, ngailut jeh a kouna onem ahi nalai je. Hiche hi nanghon keima neilhen diu ham, gam, kagam natiuvin, hiche ho khu keima a ahibouve. Hiche khu nalhen diu ham, keima hiche gam sanga chu keima lujo hilou ham. Ajeh chu hiche gam khu keima pehsa ahibouve. Keima a ahibouve. Keima semsa ahibouve. Keiman neilhen ule hiche leiset bou hipon, hipon tin. Amen. Hiche leiset bou hipon tin, vana jong gou nalo ding u ahi. Ajeh chu gou lo dinga kalhendoh kachate nahiuve. Keiman kavantil ho jong gou lo dingin kalhen poi. Kathilsem lang ho jouse khatcha kagou lo dingin kalhen poi. Nangho, kamisem ho, kanam mite, kamisem ho, nangho kachate, nangho kachate bou hi kagou lo dinga kasemdoh, kalhendoh, kathisan a kachohsa, kachate, nangho bouvin kagou lo dinga kasem nahibouve. Hiche leiset hi keiman iti kachate dinga kalhen thei ding ham? Van mun bou khu keiman kachate dinga kalhen peh bouve. Hiche leiset hi Keiman nangho dia kasem hipoi. Van, leiset khu mangthah intin, van mun khu mangthah ponte. Ajeh chu keiman kagou lou dinga kalhen doh, kachate dia kasemsa mun ahi jeh in, keiman leiset hi kalhen poi, van mun jong kalhen pouve. Nangho ingailu. Nangho keima khat kahi pouve. Na Pathen u, hingjing Pathen khat kahi pouve. Keima khat kahi bangin, nangho jong khat hiuvin. Kalhen doh kachate idia lungkhat na, lungkhat na umkhom thei lou nahi bangin, keima khat kahi bangin, nangho jong khat nahi diu ahi. Hingle keiman nanam sung u, nagam sung u katundoh a, chuteng le ngailutna nagam u longja intin leh tante. Hiche ngailutna alongja a leh chun nangho dingin sum le pai in jong acho thei poi. Leiset sanga mantam jo, van mun sanga jong lu jo. Hiche ngailutna chu ahatpen e. Hiche ngailutna chu phatthei kaboh ding. Chutah le hiche ngailutna nagam sung uva alonjah ding le, hiche ngailutna longjah chu nangho dia phattheina chu ahi. Tunin keima neilhen, neilhen u aphotchetna tuni natiu kakoma ahung tai. Keima kadonbutna namu diu ahitai. Ahin, chulai muna hunga neigel hih uvin. Khat le ni letna dinga, lalna dinga, keima hung kahipoi. Nangho nanampi uva huhhinga naum theina diu le phatthei lungkhatna, thakhatna katundoh a, nanampiu phatthei nachanna diu le huhhing nachanna diuva ngailut jeh a nangho koma hung kahibouve. Nangho chulai muna hung kahipoi. Nanam sung uva nangho nanampi diuva hung kahi joi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Keima ajou le, nahah teng le, akahsan hon chulai muna nahung thei uve. Ajeh chu kavan thil gilou ho keima khut a henin, keima angsunga nangho dia kangailutna jeh a kahen ho kahin sol ding ahi. Chule akahsan hon kavan thil gilou ho kamanchahna hin ve uvin. Hin ngai uvin. Keiman Nangho chunga kakoi pon, nanghon amaho chunga thu nanei dan u, nathunei nau kavetsah ding ahi. Amen. Hiche khu ahung nom jouse nahung u angai in. Atahsan ho jouse hung kikhom uvin, kahin sol ding ahi. Keima tuni nachung uva thutan a hung kahi pon, keima neilhen na diuvin kangailutna kahin kou a, kangailutna o a neilhen na diuvin kakouna o ahi bouve. Keima nachung uva thutan a hung kahi poi, nangho dalha dinga hung jong kahi poi. Kangailut jeh a, kangailut jeh a, nangho dia na Pathen u, hingjing Pathen, nanampi diuva na Pathen u neikilhen na diuva ngailut jeh a hung kahi joi. Tuni neikilhen tauvin, tuni keima dalha taponge. Keima kaumpi jing ding ahitai. Asanga hatchon kadinpi e. Nanam sung u kadinpi tai. Nalhacha ho jong, nalhagao mangthai ho man dingin kadinpi tai. Nanampiu jong, nagalmiteu anga kona chon talou dingin keiman kadinpi tai. Nanam sepai ho jong kadinpi tai. Ajeh chu keiman nangho nam sepai ho le galvon manchah choi ho sangin kasepai, kavantil, galmangsan ho atamjo tai. Tuni nangho kipouvin. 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 Kadalha tapouve. Kadalha lou diu nahi. Keiman kaumpi jinge. Ajeh chu keiman El Shaddai Pathen, El Elohim Pathen, Emmanuel Pathen, dalha ngailou Pathen kahi. Tuni nanampi diuva na Pathen u kahi. Mi hampha nahiuve. Mi hampha nahiuve. Kangailut o nate ho. Mi hampha nahiuve. Tabang thilsoh hi namdang chunga tu banga asoh khapoi. Ajeh chu keiman kangailut kanamte nahiuve. Hiche kanam miten kadei banga nachon lou teng uleh, nachate ho khat bou, khat pen nadei banga chom, achon teng uleh, nakipah uvin, nadei lou bang uva achon teng leh, natha se jiu hilou ham? Tunin kachate ho Keima nei lungset uvin, nei jamsan tauvin. Hiche khu na pao, iti ka kipa ding ham? Hiche khu ka kipana, ka chate nahina diuva, keiman ka o tah a na manthah louna diuvin, na nam pumpiu kahin vilna ahi bouve. Nangho manthah ding le sumangthah dinga hung kahipoi. Nangho hinna ding le tonsot hinna ka gam a na umkhom cheh theina diuva, keiman ka kouna, o a kahin kouna o ahi bouve. Hiche hi nangho kingailu uvin, keiman thil dang kadei poi. Kingailu uvin, thil dang ding boi hih uvin, na gal jeh uvin boi hih uvin. Keima na Pathen uvin nadinpi nauvinge. Aban phat le nakaihoi uvinge. Ka chate, alung ahei uva, ka ang hin jot teng ule, ken iti kijamosah a kasan da ding ham? Keiman ka chate thilonna chu, keiman akanau thilonna chu, akipanau thilonna hi dingin kasem ding ahi. Tunin nakanau hi ajatai, ajatai. Nanampi diuvin kalungdei tai. Nanampi diuvin kakipah tai. Ajeh chu keima neilhen jeh u hilouvin, ngailutna kathupeh banga nachon diu jeh in kalung adei tai. Tunin kachate kathupeh banga ngailutna achon teng ule, hiche chu keima a Pathen u, El Shaddai, El Elohim, Emmanuel Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tuni chana na Pathen u, dalha ngailou Pathen, iti chanin dalha mong kati, nachunga phattheina joh in, nanam sung u nung intin, pa bangin kumkhon kalhunsah ding ahi. Hiche kathupeh chan ding, nangho dia phattheina hung lhunna ding kathupeh chan ho chu ahi. Hiche hi nanit chan u chun, nakhang uva, khang som chana, hiche phattheina mang pontin, tunin nagalmiteu hi nasuh u hiding ahitai. Nagalmiteu hi, nagalmiu hipoi. Nangho banga kangailut kacha ahibouve. Ahin, kachate nanghon kacha uma naum uva, amaho koma jong ngailut thupha nalhut uva, nalhangsap teng ule, hiche chu nangho noiya, nangho thunoiya soh a apanna diu chu ahi. Hiche chu ngailutna in gal ajou pen e. Ngailutna in jol ala neipoi. Sum le pai in jol ala nei. Chihna in jol ala nei. Nathal un jong kisong hih uvin, jol ala nei. Nathal un jong jol ala nei thei. Ahivangin keima na Pathen u, ngailut hingjing Pathen, ngailutna a dim, ngailutna in jol ala neipoi. Hiche vannoi chonsetna jong hi ngailutna a huhdoh ahibouve. Hiche leiset jong hi kangailutna bouvin ahuhhing ahibouve. Ka mipasa, ka misemsa, Adam a konin chonse nahi tauve. Tunin, hiche chu ka thupeh nanei pouve. Thupeh dinglou chu chonse ahipoi, thina ahipouve. Thupeh dinglou chu thina ahi bangin, tunin ka thupeh hi nanei u ngai. Amen. Chonsetna. Chonsetna. Thina pa chu. Thina pa chu. Keiman. Keiman. Ngailutna. Ngailutna. Ka lheh in. Ka lheh in. Hiche thina chu. Hallelujah. Hiche thina chu. Ngailutna. Ngailutna. Hallelujah. Ngailutna bou in. Ajou tai. Praise the Lord. Tonsot thina chu. Ngailutna in. Ngailutna in. Cross in. Thisan in. Gal ka jou tai. Hallelujah. Amen. Hiche vannoi leiset sangin ka ngailutna hi kisan uve. Amen. Amen. Hiche vannoi mangthah hi ka ngailutna vang mangthah lou ding ahi. Hiche vannoi thil sangin ka ngailutna hi kisan uve. Ajeh chu ka chate nangho jong. Amen. Hiche ngailutna chu sohcha nahiuve. Vannoi sangin nangho a um pa keima agao, agao chu hat joi. Hiche chu ngailutna ahi. Amen. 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 Keima ka misemsa Adam a kona thina um chu keima mit in na thi tauve. Amen. Ahin, kei a konin athilou aume. Hiche chu tonsot a jong thilou ding. Praise the Lord. Ka thuman lou jeh uva na thi uve. Ka mit in, ka mit in na thi tauve. Ahin, ka lungsunga kona ka ngailutna vang athi poi. Hiche nia pat a thilou chu ka ngailutna ahi. Cross a ka lhatdoh a, ka thisan a ka lhatdoh a. Hiche jong chu, hiche na thi nikho a kona, hiche thilou kei a kona ngailutna chu, hiche thilou kei a kona ngailutna chu na bonchauva na huhdoh u ahi. Thildang athi thei e. Thildang amang thei e. Ka ngailutna vang tonsot na mang lou ding ahi. Amen. Hallelujah. Tuni, kingailutna na sam tauve. Ibola na melma chu pha na pe jiu ham? Nanghon ngailutna a na kikhotona uva lhahsam teng le na melma uvin, hiche chu guhthim in ahol ji e. Ahol ji e. Ngailutna um lhungna a chun. Ngailutna um lhungna a chun. Ama aume. Ama aume. Ngailutna um a chun. Ngailutna umna a chun. Keima ka ume. Keima ka ume. Amen. Ajeh chu ngai uvin. Tuni. Tuni. Na hina uvin kalson hih. Na hina uvin kalson hih uvin. Na chihna uvin kalson hih. Na chihna uvin kalson hih uvin. Na bol theina uvin kalson hih. Na bol theina uvin kisom hih uvin. Nangho ka lhacha nahi. Ka lhacha nahi uvin. Ngailutna a kalson uvin. Ngailutna a um poi lou chun. Ka galsat lou ding ahi. Ajeh chu keiman na jo lou diu kahi. Ngailutna louvin. Ngailutna louvin. Ka lhacha. Ka lhacha. Ka lhagao. Ka kelngoi. Ka kelngoi. Vahmang ho. Vahmang ho. Puilut pouvin nate. Ajeh chu ngailutna louvin. Ngailutna louvin. Keima galsat thei nate. galsat thei pon nati. Ajeh chu jou pon nati. Ngailutna neilou chun. Ka lhagao mangthai in man ponte. Ajeh chu ngailutna. Ngailutna. Ajeh chu na melma Diabol ama a ngailutna aumpoi. Ama chu jouva hing ahipoi. Hiche chu ama a kona nahuhdoh diu le ngailutna nanei u ngai. Hiche ngailutna chu aman thildang akicha poi. Aman thildang sangin. Aman jakai jouve. Ahi. Ngailutna vang ajou poi. Hiche ngailutna chu galsat ding. Na nam sunga ngailutna lomletsah ding tunin keima kasol nahiuve. Keima kathupeh lah a sangpen ngailutna ahi. Ngailutna kathilpeh asangpen ahi. Amen. Ajeh chu ngailutna hi thil imacha jou poi. Na melma Diabol in ajou lou chu kei a kona ngailutna bou chu ajou lou ahi. Hiche bou chu akichat ahi. Kipan tauvin, tunin kipan tauvin. Ngailutna in galsat pan tauvin, khat le khat kingailu uvin ti chu thupi sangpen ahitai, tunia dingin. Keima kahin sut lai. Le, touna cheh a, ana tou phat un tin. Bote. Oh, tujan bung 7 le. Tah in asei sei u, Kou Puru Lord Shiva ti uvin nakicha kei uvin. Ache thu chu nasei sei jeng uvin. Hiche loi chu iti kahen nam. Bung 7 le amaho hung diuvin. Kahen lo nau le kabol na ho chu amahon akam kam a kisei diu navet nom le hung uvin ati hi. Iha sei behseh uva mang nu hang a ivetsah kagot dan u ahi ta. Ama hamsah hi uvin ati. Oi, pian na tou phat in tin. Ama hi ham popo le, tu te dia hi kiphal lou dan ahi. Ama jong ana hethem in tin Pakai min in. Na ase lampang ahipoi. Ajeh chu ahethem lou tampi in ama kiphatsei ham khat ahilou le ama thilbol ham khat na alah jeh jeh uva chu ama hi ahamsah lou ahi e ti chu ajeh pipen ahin na. Ama jong hethem in, nilhah teng le pung 7 le hiche vantil gilou kahen dan ho chu, amu nom ho le aphachem nom ho ahung thei chan hung kit uvin, mipi hen nangho lhacha ho jong le ti chu, achaina a ihet diuva thuphon kan nei u hintin, tu hichan chu hi phat talou ding ham. Hichan chu nahi sah utin, pung 5 hung val tan che utin, tua hung sese jong Pakai min a hung kit leu hen kipa um intin na. Ajeh chu ipi itobang thu um kit ham ti chu photchenna le imit tah in hung muchen kit ute ti chu hung kigo utin, ipui thei thei hung pui kit ute. Ikilhadoh theina diuvin taona chomcha hin nei inge kati. Pakai lungset them ka Pathen u, tuni mi hijat pi gal le tol khoh tah neiu jongleng, boina ima umlou hel a, nangman gal ahipon kakou nau hi bouve ti jong muchenna le photchenna kamit tah in kamu uvin, namin theng kahin thangvah uve. Eisuboi thei umlou hel a tuni nikho a ngailutna sangpen kanam u neihung vil kit uva, hitobang kamchanga neihoupi nate ho giltah ngaithei a mi hijat kaumna chung uva kipa thu kahin seiuvin, hichan gei ma neihin puihoina chung uva kipa thu kahin seiuva, mailama jong naumpina le namapuihoina ngaicha kabonchauva nakhut nahung kivopsah a, Huhhingpu Jesu mina kaboncha diuva kahung tao uhi. Amen. Hilai muna tui le i ho hi mite ho pon u ahi jin, tete vang kati pon, koi tabang soma, kipehna maicham pe nom ama le tabang khat bol diu tin, niseh le hung seu le hen ama hung ga sei ka pon jong le, tui ho i ho hi ama ho na pon u ahi jin, maicham tabang khat koi diu tin ti tepna kanei ne. Tun jong koi tabang akoi nom ama le, koi u tin hi chu camera hen lang tui jong le, Pathen mina kiphalna kham kham kiti hi na. Anei lou jong tete kiti poi ti chu het diu kaga ti me. Chutah le nilhah a hung ho jouse jong ibol kit diu kati uve. Kipah tah a kile thei dingin, i um uve, Pathen thangvahna ipe uve. Camera stand koi ding di ta lou di.